Mo bizin koumans, kot bizin koumanse, an 65, bann Amerikin deside avek bann alie Langleter pou konstrir enn baz dan Losean Indien, pli gran losean dan lemond. Zot vizion, zot, se ki bann gardien laliberte, savedir zot reprezant laliberte, lasivilizasion, enn fason zot inn detas nou teritwar, larsipel de Chagos, Lil Moris, pou nou. Zot inn detas sa inilateralman avek nou, e zot inn konstrir enn baz. E baz la ti servi dan lapratik an 90, kot bann B-52 ti al bonbard Irak. Inn deza servi baz la, hein. Li pou reservi ankor. Me sa lepok la, an 65, kot kan inn detase, inn konstrir so baz, ti ena bann Morisien, mo ti ena apepre 16 an, 17 an. Nou alim enn laflam pou nou regagn larsipel de Chagos, larsipel la antie. Me pou nou fer li, ena boukou bann kamarad ki inn kontribie pou sa. Li pa enn zafer, kouma dir, enn sap dan lezer, inn vini, kouma dir, si inn ariv dan kontour, kouma Avin dir. Sitiasion, ti ena boukou bann kamarad inn fer kanpagn. Dan lepok kot ti ena, avan ki MMM forme, ti ena enn klib ki ti apel Club des Étudiants Mauriciens, mo ti enn manm ladan. Nou ti koumans koz le konsep de linperialis a lepok la, 69, 70. Apartir de sa, ki mo konpran listwar dan enn fason, kouma nou abord pou nou kapav repran larsipel de Chagos, ki nou teritwar, li pou nou, li pou Larepiblik de Lil Moris. Apartir sa, bann konba inn koumanse. Konba inn koumanse o nivo parti de gos, bann kamarad, ki inn fer boukou manifestasion dan lezane 70, 72, 73, le koup Seegobin, Lindsay Collen rant Moris. Zot akseler kanpagn la, zot donn li enn dimansion ki interesan. Ziska zordi, zot koumans soutenir li, ki mo'nn travay ar zot dan boukou bann aksion pratik. E ena bann lezot kamarad inn koumans fer enn kanpagn, aktializ le problem de Chagos, larsipel de Chagos. Sakenn inn fer so bout. Mwa, mo'nn fer li kom depite pandan 10 an. Ena bann kamarad dan zot maiden speech, kan ti koze an desam 70, soulev le problem larsipel de Chagos a linteryer Lasanble Lezislatif. An lokirans, Dev Virahsawmy. Dayer, sa lepok la, nou pe prepar so diskour, parski dan enn fason, nou pe diskit so diskour ki li ti pou al koze dan 70. Li fer enn diskour ki bizin retourn larsipel de Chagos a Lil Moris, kom li apartenir a bann Morisien. Travay la inn fer sistematikman, inn ale dan plizier organizasion, plizier mouvman. Dan tou bann konferans, mo'nn gagn lokazion ale kom sindikalis, nou soulev lakestion larsipel de Chagos. Li pa'nn fer, on va dire, dan enn fason piecemeal. Li'nn fer dan so globalite. Sakenn inn amenn so blok, tou dimoun inn konstrir, ena bann kamarad inn kontign li. Olivier Bancoult, apre ki li'nn vini an 80, mo pa tronpe, 90, nou, nou'nn koumanse depi 70, nou'nn vini e nou'nn kontigne alim laflam la. Seki nou bizin kontigne gard laflam la vivan, dan enn fason, tou bann kamarad ki la, parski li pa pou fasil pou rekiper larsipel de Chagos. Parski pou zot, Lamerik, lapwisans, zot, zot dir, tan ki Lasinn pou dan teritwar, zot pa pou sorti, zot. Tan ki Lasinn pou la, zot pa pou sorti, parski zot bann gardien bann sivilizasion, zot kouma zot gardien lemond de laliberte. Zot reprezant laliberte. Sistematikman, nou bizin fer blok, tou bann kamarad, bann patriot. Nou bizin retrouv nou larsipel, nou gagn, nou mintenir lasouvrennte de Moris lor larsipel la. E dan enn fason, bizin kontign batay la, kom dabitid, avek tou bann kamarad, tou bann Morisien, a linteryer de Larepiblik de Moris, swa Agalega, Rodrig e bann Chagosien an fason integre a linteryer dan Larepiblik de Moris. Alor, mo salie travay ki bann kamarad inn fer, ki zordi pe kontign fer, e mo la, touzour kom dabitid, tou bann lokazion ki mo pou gagne, swa Moris, swa exteryer, dan tou bann forum ki mwa mo'nn fer, mo'nn ale, touzour nou soulev le problem larsipel de Chagos bizin retourn pou Moris. E sa travay konsiantizasion la, aktializasion la, li'nn garde. Laflam la inn kontigne gard li. Nou bizin pas laflam la avek bann nouvo, bann zenn, interes zot, e mem bizin fer listwar dan Moris, listwar politik, listwar dan bann lekol, rakont le derasinnman e detasman de larsipel de Chagos. Alor, d'enn fason, Moris bizin kontign batay la, Larepiblik de Moris, dan tou so fon, e bizin travay dan enn fason pou rekiper larsipel la. Nou gagn tou lokazion ki nou gagn dan tou bann forum, Tou bann manifestasion ki nou gagne, nou bizin denons dan enn fason Lamerik kouma inn detas sa arsipel la vizavi nou pei e nou bizin repran li nou kom bann Morisien. Mersi bann kamarad.